Tini media ni bisingtoi sekang puilana ang cini bubagrano belai kuna hambaya karo tamni himale hanyai 30 tarik September 2023 cini constitutional solution ni bagai bubagra Sara Tripura ni borokno KOBOKKHA Sara Tripura ni jonosadronno KOBOKKHA cini manthai ni bagai cini thinang ni manthai ni bagai jotono no hawo nongkhorna bagai KOBOKKHA abon bai no tini angbo eje buma angai eje sajuk ungai ang tini belai keno Sara Tripura ni cini bukuk songno ang KOBOKKHA musungo naidi Tripura hasteo 76 years ngha koto sorkar phaika koto thangka koto government gothon khaika ang government ni mu busana musunglia karon itihas history nije no sai thangka thango phayo slaijago haipuno jini Tiprasani area ebakai janjati ni area kunu development grei kunu school kaham grei kunu hospital kaham grei kunu lama kaham grei kunu tuinung jangnai porjonto kaham grei tak porjonto abon beno chini tamni bagai jung haw nongkhorna nangkha 30 tariko jung Greater Tripura Land nango abono chini main solution ninsinai tam himale 76 year kha jung kha logoi jung mana singlaikha abon beno joto Tripura hasteni bukuk songno especially ang jeheto buma ang chini bukuk songno no ang biserbak khe ang KOBOKKHA sungo phaidi jung nogo asuk yawi kesak hinyawi kupur hinyawi BJP hinyawi jotono jung chini Tiprasa ni thinang ni bagai jung jotono thansakai khorang relai jung jotono Sara Tripura o janjani elaka ni jara tuiphang rok bai contact khai bo jaga jung thangna nangnai bo jaga jung lama kasuna nangnai norok borok bai contact khaike norok saimanai aben phaidi jung jotono pal baksa khlai thang khorang relai nyai Delhi punto chini o khorang krakno soginya nangnai 30 tariko abono ani kobomo jotono hambai